Nicky ydw i, a dwi'n byw yn Gaernarfon heb fy ngŵr a dau o blant a ci bach hefyd. Mae fy mab Sam yn 6 a hanner. Mae'r hanner yn bwysig iawn iddo fo a mae fy merch i Emmy yn 2 a hanner oed erbyn hyn. Felly, oedd Emmy newydd droi yn 2 oed yn gynharach eleni pan nathon ni ddarganfod bod hi yn dioddo hefo canser ar ei arena. Bilateral Wilms oedd y diagnosis i gychwyn, sy'n golygu bod ar y naill ar yna ar llall. Ac yn sgil hynny wedyn, nathon ni gychwyn ar driniaeth yn syth bin rhwng Alder Hey ac Ysbyty Gwynedd. Mae wedi bod yn gysur enfawr i ni i allu mynd i fewn i'r sbyty. Mae'r staff yn siarad Cymraeg efo ni. Da ni'n teimlo mewn ffordd bod chi'n gwneud ffrindiau hefo nhw mewn ffordd. Bod chi'n teimlo'n agos at nhw. A os oes gennym ni unrhyw gwestiwn yn unrhyw beth fel yna, bod ni'n rhydd i allu ofyn cwestiynau. A hefyd bod yna rhyw fath o agosatrwydd sy'n bodoli rhyngth ni yma yng Nghymru. Dwi'n meddwl fyddwch chi gael sgwrs hefo nyrs sy'n dod o 10 milltir lawr y lôn neu be bynnag a ffeindio bod chi'n nabod yr un bobl. Weithiau mae rhywbeth fel yna yn gallu bod yn gysur mawr yn ystod cyfnod sydd fel arall yn teimlo'n eitha, wel, scary a dweud y gwir. Mae jyst gallu cael yr agosatrwydd yna. A'r gallu i siarad yn y Gymraeg efo nhw, jyst yn gwneud y broses yn hwylusach i ni a hefyd i Emmy.